Mi yingiselini ka hina ne hi mehe wa ku leha, ku na munhu wa ku leha ku ni dlula. A ni na le xikolweni ma vona i koho wa ku leha ku ni dlula mehe a nga kona. Ni ri loko a ri kona na tape laha hi nga thepa i mehe wa ku leha ku tlula mehe. Okay, hi ta yi coca after. A ni ri a yingiseleni, a yingiseleni. A ni ri se ka hina loko ni ri munhu wa ku leha, so loko no tshika ni famba ni khugunya hi ribye ni rila, ni ri a va koti ku ni fikelela, va teka mopo va ni sula mihloti. Se munghani wa mehe i tshove record loyi ni tshamaka na yena le kaya. Siku rin'wani a hi vhakachele hi valunga, ni ri se a twa ndlala ngopfu, a nga ri na matimba ya ku khuluma. Munghani wa mehe i kumeka heta 5 ya swimarha hi ndzumbu wa nsuna. Se kokwani wa mehe ni mi byela na kokwani wa mehe i sele hi 99 kumbe i na 99 ya malemba, ni ri se yi sele hi tino rin'we. Se minkarhi hinkwayo loko a ni rhuma evhengeleni ya xava xinkwa ne, u twa a ku n'wana n'wananga ni kokwa a ku nga si Colgate na toothbrush, mara yi sele hi tino rin'we. Se yingiselani, mama tiva maniga, maniga lava ku mbala swikipa leswikulu na tikepisi letikulu. A ni ri se mbyana ka va munghani wa mehe i niga ne. Se siku rin'wana loko hi vhakachelini le hi vhakacheka ka vunghana wa mehe, ni hlangana na mbyana liya loko yi famba, yi famba ku fana na niga, ya ti twisisa nyana. Ni ri se siku rin'wana munghana wa mehe ni kwalaya ka voho i chelela mbyana liya swakudya, ni ri se i yi nyika vuswa byi ri one. Se ni vona mbyana liya yimisa nenge yi ku, "What about soup, man?" Alright, ni pfukile hi ma grade L. Ni lava ku mi winisa ne. I yini lexi?